Esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Sultaniye İstakayeva, çalışam. Hayırlı aqşamlar. Qırımlı intranazal Qırım federal universitetiniñ alimleri koronavirustan vaktsina işlep çıqardılar. Yigirmi yıldan ziyade yolsuzlıq, Bağçasaray rayonınıñ Albat köyünde ne vaqıt asfalt olacaq? Birden bir qaç içtimaiy müim obyekt, Canköy rayonınıñ Marino köyünde medeniyet evi restavratsiya etilecek ve feldşer-ebanay noqtası peyda olacaq. Qırım federal universitetiniñ alimleri koronavirustan vaktsinanı işlep çıqardılar. Mütehassıslar işandıralar ki, aşılama yapıluvı çoq vaqıt yardım etecek ve hastalıq yuqmasınıñ real telükeni neytral alğa ketirecek. İşlep çıqarılğan şeyniñ hususiyeti şunda ki, koronavirus ilâcını sançı şekilde etmek kerek olmaycaq, onı nefes alğanda qabul etmek mümkün. Nu, грубо говоря, определенные кусочки способны блокировать определенные участки вируса и, следовательно, прерывать его репликацию, прерывать дальнейшее развитие и способствовать выработке антител. Koronavirustan Qırım vaktsinası peyda oluvı eñ semereli ilâc içün patent elde etüv küreşinde tibbiycilerniñ raqipligini arttıracaq, testler keçirilüvini alimler para ayırılğan soñ keçecekler. Soñki sutka devamında Qırım hastahanelerinden 82 kişi koronavirustan tedaviylenip evge qaytarıldı, kovid infektsiyası da 171 adamda tasdıqlandı. Bu aqta Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov öz içtimaiy ağlarındaki saifelerinde haber etti. Umumen, pandemiya başlanğandan berli Qırım Cumhuriyetinde 6532 koronavirus hastası belgilendi, Yahşı olğanlarnıñ sayısı 3721 kişini teşkil etti. Vaziyetni operativ ştab nezaret ete, Sergey Aksönov qırımlılarnı cemaat toplanğan yerlerni ziyaret etkende maskalar kiymege ve eki metrlik havfsızlıq mesafe qaldırmağa çağırdı. Qırımda Mı vmeste dep adlandırılğan qarşılıqqa yardım aktsiya yañıdan çalışıp başladı. Göñülliler koronavirus pandemiyası devirinde esli-başlı ve saqat insanlarğa yardım eteler. Aktsiya yarımadanıñ er bir rayonında keçirile. Qırımlılarğa nasıl yardım kösterilgeni aqta mühbirimiz Sultaniye Bakkal tarif etecek. Yolğa çıqmazdan evel mıtlaqa yapılğan işler, bu beden sıcağını ölçev ve ellerni antiseptiknen sürtmektir. Volontörlarğa maska ve qolçaqlar berile, havfsızlıq tehnikası boyunca tefsirler seslendirile. Для того, чтобы обезопасить нас и граждан, Объясняйте, чтобы они карточки не доверяли добровольцам, волонтерам, потому что исключить мы должны любые махинации, которые могут возникнуть. Volontörlar çeşit adreslerge yetip baralar. Birinciler sırasında yardım 64 yaşlı Valeriy Rupalağa kösterile. Volontörlar kelgenleri aqta telefon vastasınen haber eteler. Bundan soñ soraylar, ne almaq kerek ve ne yerde. A çto po produktam i v kakom magazine? Po produktam, vot, ya şas obyasnю. Valeriy Ruppala bir özü yaşay. Ayta ki, yalıñız yaşamaq qıyın. Oğursız yıqılğan soñ ayağarı qırdı, endi yürgende pek qıynala. Kak mogu, tak sebe i obespeçivayu. Çasa çetıre-pât do magazina, i to smotrü, smogu li ya ili net. Vot tak живu. Qırımda bu aktsiya ilk sefer koronavirus peyda olğanda başlandı, şimdi ştab kene açıldı. Göñülliler qabul etile, sımarışlar alına. Birinci nevbette yardım altmıştan keçken esli başlı adamlarğa ve yürüp olmağan kişilerge kerek. Odinokiy pensionerı, im nekomu ne to, çto tam za produktami shodit, im nekomu daje stakan vody prinesti. Oçen peçalno, çto takiy, takaya situatsiya skladывается, poetomu mı, nu, eto naş grajdanskaya pozitsiya, kak bı naş dolg pomoç pensioneram. Ötmek, süt, et, sebzevat, em de çoq turğan mahsulat. Bu, 74 yaşlı Tatyana Petrenkonıñ cedveli. O da göñüllerniñ yardımına muhtac. Qadın endi eki aftadan berli tolu şekilde samoizolâtsiyada buluna. U menya net produktov. Dve nedeli praktiçeski u menya uje vsё. Seyças ya pşenitsu yem. Slava Bogu, çto ona u menya byla. Poetomu ya rada, çto vı segodnâ Uje otkliknulis. Volontörlar yardımda muhtac olğanlarınıñ paralarınıñ aşayt mallarını ve ilâc satın alalar, evgece ketireler, qalğan paralarnı qaytalar ve çeklerni teslim eteler. Sultaniye Bakal, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Yalta akimiyeti cemaat naqliyetinde maskalar nizamı riayet etilüvi boyunca reyd keçirdiler. Munitsipal nezaret departamentiniñ ve grajdanlar mudafaası idaresiniñ hadimleri aydavcılar ve yolcular maska taqqanlarını teşkirdiler. Kontrol reydiniñ neticesinde belli oldı ki, aydavcı ve yolcularnıñ ekseriyeti cumhuriyet yolbaşçısınıñ emrinde qayd etilgen talaplarnı riayet eteler. На всех маршрутах было замечания устранены, то есть водители требуют с пассажиров, чтобы они одевали маски, масочный режим соблюдается в транспорте. А вот маршрут 29А реакция была не в полной мере правильной, так скажем. Мы вынуждены будем направить материал в Роспотребнадзор. Albat köyündeki yolsuzlıq endi 20 yıldan ziyade yerli sakinler ayaqqaplarını üstünden polietilen paketlerini kiymege ve çuqurlardan tıqılıp qalğan maşinalarnı çekip çıqarmağa mecburlar. Bu mesele ile olar köy şurasına defalarca muracaat ettiler, amma şimdilik daa netice körmediler. Yaqın vaqıtta vaziyet deñişecekmi, yoqmı, mühbirimiz buña cevap soraştırdılar. Ne piyade, ne de maşinanen keçmek mümkün, dey Amethan Sultan soqağındaki yol aqqında yerli sakin Lilâ Yagiyayeva. Onıñ qorantası birinciler sırasında bu yerge köçken edi. Tabiat acayip, amma infrastruktura ceetten büyük meseleler bar, dey. Вы знаете, вот когда дождь, еще ничего, но когда вот это вот зимой гололед, когда машина едет и застревает, еще приходится выходить его толкать дальше, это вот должен человек, наверное, это пережить. Вот оно уже нас где. Вот хотим, чтобы нам помогли чисто символически вот эту вот дорогу выровнять. Больше мы ничего не просим у них, понимаете? Эльзара Османова balalarını qayğıra. Ayta ki, mektep bir yarım kilometr uzaqlıqta. Balalar ekseri alda piyade qatnaylar. Onıñ içün er daim yanlarına da bir çift ayaqqap ola. Либо, ну вот, доходят, сидят потом в грязных обуви. Ну, это же тоже некрасиво, как говорится. Потом ноги мокрые, дети сидят. Заболевания потом, соответственно, естественно. Ну, переживаем, в общем, надо что-то решать с этим. Yerli sakinler köy şurasına çoq sefer muracaat ettiler, amma olarğa bu munitsipal yol ve köy memuriyeti oña qaraşlı degil, dep cevap berdiler. Muracaatnı endi rayonğa yolladılar. Bağçasaray rayon memuriyeti yolbaşçısınıñ birinci muavini Enver Ablayev vaziyet nezaret etile dep cevap berdi. Endi yolnıñ pasportı işlep çıqarıldı. Что позволяет нам уже в рамках уже следующих программ на 2021-2023 год планировать ее содержание либо капитальный ремонт. Это поручение главы республики. По Бахчисарайскому району разрабатывается комплексная программа, где учтена в том числе и данная дорога. Leyha smeta vesiqalar peyda olğanınen rayon akimiyeti yollarnıñ tamiratını başlaycaq. София Шукурова, Севиля Меметова, Дмитрий Низовой, Millet içün Bağçasaray rayonı. Qırım Cumhuriyeti İnkişaf korporatsiyasınıñ yañı reberi Dmitriy Vorona oldı. Evelleri o Yalta halqara iqtisadiy forumı fondunıñ yolbaşçısı edi. Jurnalistlerge onı vitse-premyer vezir Cumhuriyetiniñ maliye veziri İrina Kiviko taqdim etti. O qayd etti ki, korporatsiyanıñ yañı general müdiriniñ kerekli bilgileri ve tecribesi bar. Kiviko ümüt ete ki, Qırım investitsion ceet reytinginde yuqarı köterilir. Корпорация развития показала себя как успешная структура, которая сопровождает инвесторов качественно, и они их ведут от начала проекта и до конца, пока не исполнен полностью инвестиционный проект. Они являются помощниками, так сказать, первыми для инвестора. Во-вторых, они решают те узлы и видят те узлы, с которыми сталкиваются инвесторы при работе. Korporatsiya iş ikliminiñ eyileştirilüvinen iqtisadiyatnıñ müim sektorlarına yatırımlar qoşuluvınen ve Qırım Cumhuriyetiniñ territorial inkişaf leyhaları amelge keçirilüvinen oğraşa. Поэтому наша задача прежде всего дерегуляция и нормальная работа с органами государственной власти и помощь. Корпорация это и есть бизнес-ангел для всех инвесторов, и мы готовы помогать людям и приглашаем к инвестированию в Крым. Bağçasaray rayonınıñ Alma Tamaq köyünde bala bağçası 80 fayızğa azır. Bu qasabada ilk mektepten evelki müessisesidir. İşçiler endi binanıñ içinde bezetüv işlerge keçtiler. Obyektniñ dizaynerleri nasıl mimariy ğayelerni amelge keçirecekler? Müessise ilk kencelerni ne vaqıt qabul etecek? Cevaplarnı Naciye İsayeva bile. Meydanda 50-ge yaqın işçi. Birisileri plitkalarnı keseler, digerleri tikişlerni tegizleyler. Raatlanmaq içün vaqıt az. Bağçasaray rayonınıñ Almaq Tamaq köyünde bala bağçası öz müddetinde tapşırılmaq kerek. Просматриваю, чтобы между щелями не было остатков цемента. İstisal boyunca müdirniñ muavini Andrey Prosyannikov er kün obyektte inspektsiya keçire. Ayta ki, epidemiologik vaziyet sebebinden qurucılıq malzemeler yetkizilüvinde toqtavlar oldı. İşçiler binanıñ ög qaplamasını keç başladılar. Endi er kes bar küçnen çalışa. У нас совмещение идет производство видов работ. И сейчас у нас и отделочные работы, и благоустройство, и спецработы по устройству вентиляции, пожарной сигнализации, по интернету. Электрика заканчивается, сантехнические работы внутри практически закончены. Останется только установка санфаянса. Qurucılıq işler yanvar ayında başlandı. Bu vaqıtta tış hızmetçi binanı tikledi, dam karkasını cıydı ve duvarlarnı köterip bitirdi. Kotelna da azır. Şimdi nevbette yañı basamaq, boya işlerine azırlıq. Mında boyanıñ 21 renki ve linoleumnıñ doquz renki qullanılacaq. Şimdi qurucılar binanıñ ög tarafını mineral pamuqnen saralar. Bu yanğınğa qarşı mahsus malzemeni Peterburgdan çoq vaqıt beklediler. Onen bağlı işler bir qaç künde yekünlenmek kerek. Kelecek afta tış hızmetçi yañı donatmalar ketirecek. Qurucılıq işler zemaneviy standartlar boyunca yapıla. Сделано два вида отопления. То есть и теплый пол, и радиаторное отопление для того, чтобы выдержать температурный режим. Qurucılıqnen birge bütün infrastruktura azırlana. Nasos stantsiyası içün oyqal qazıldı. Kanalizatsiya ağlarını yerleştirmege azırlar. Endi borularnıñ 500 metri yerleştirildi. На данном участке выполнена подготовка под трубу отсевом. Уложена труба. Ждем лабораторию для проверки на утрамбовку. Процентов 70 этот участок уже готов. Demografiya adlı milliy leyha çerçivesinde bala bağçasına 150 milliondan ziyade ruble ayırıldı. Bu Alma Tamaq köyünde birinci bağça olacaq ve 140 gençni qabul etecek. Yañı vaqıtta bala bağçanıñ territoriyasında oyun zonaları, qum obaçıqları ve sport meydanı peyda olacaq. Qurucılıq işlerini yılnıñ soñunace yekünlemege planlaştıralar. Naciye İsayeva, Vitaliy Golubev, Millet içün, Bağçasaray rayonı. Aqmeçit rayonında FAP noqtalarınıñ qurucılığı ve cemaat territoriyalarınıñ abadanlaştırıluvı devam ete, feldşer-ebanay punktları Novoivanovka ve Sadır Bağay köylerinde peyda olacaq. Bundan da ğayrı, Aqmeçit qasabasında Signalnaya ve Vosmoye Marta soqaqları arasındaki alleya ve Dimitrova soqaqlarındaki cemaat territoriyası kapital şekilde tamir etile. Qurucılıq nasıl alıp barılğanını Lenuza Bürseitova bile. Novoivanovka köyüniñ sakini Liliya Lukiyenko yañı modul FAP açıluvını sabırsızlıqnen bekley. Ayta ki, kerek olğan vaqıt acele yardım arabasını qomşu köyden çağıralar ve eñ azdan bir saat beklemege mecburlar. А так, если у нас будет свой ФАП, это будет очень удобно и практично. Мы пришли и обратились к доктору с любым вопросом. Aqmeçit rayonınıñ eki mesken yeri yaqın vaqıtta yañı feldşer-ebanay punktlarnen temin etilecek. İşler federal maqsatlı programma boyunca yapıla. Qurucılıqqa qararnen 18 million ruble ayırıldı, şimdi taban töşele. На территории ФАПа предусмотрено благоустройство. Будут навесы для детских колясок, скамейки, будет предусмотрено озеленение, освещение. Aqmeçit qasabasında ise Signalnaya ve 8 marta soqaqları arasındaki alleya tamir etile. Qurucılıqqa tahminen 8 million ruble ayırıldı. Bu paralarğa uzunlığı 360 metr olğan alleya kapital şekilde yapılacaq. Подписано соглашение с единственным поставщиком, это Крымавтодор. Вот, сейчас завозятся материалы, идет выравнивающий или укладка выравнивающего слоя. Уже частично уложена плитка, порядка 250 квадратных метров. Dimitrova soqağında ise bordürler ve beton temeller bozuldı. Kimer yerlerde ösümlikler saçıp başladılar. İşler avgustnıñ soñundan alıp barıla. Buña 12 million ruble ayırıldı. Готовим основание, завезли щебень под основание, под круги. И где-то дня через три начинаем укладку поребрик. Yaqın vaqıtta mında yañı asfalt, trotuar qaplaması, yarıqlanuv, parkovka, skemleler ve urnalar peyda olacaq. Принципиальная позиция осуществить полное благоустройство, чтобы создать удобства и для жителей Черноморского сельского поселения, и для людей, приезжающих в летний период с целью отдыха. Oñaytlı şeer müiti programması çerçivesinde yılnıñ soñunace Aqmeçit qasabasında kiçik mimariy şekilleri ve raatlıq zonaları olğan em de yarıqlanğan eki alleya peyda olacaq. Safiye Şukurova, Lenuza Bürseitova, Vitaliy Golubev, Millet içün Aqmeçit. Canköy rayonınıñ Maryino köyünde Qırım Cumhuriyeti ve Aqyar şeeriniñ içtimaiy-iqtisadiy inkişafı adlı federal maqsatlı programma çerçivesinde birden bir qaç obyekt qurula. Tezden mında medeniyet evi restavratsiya etilecek ve feldşer-ebanay noqtası peyda olacaq. Bu aqta Sultaniye Bakkal. Fatime Aliyeva Maryino köyünde on beş yıl yaşay. Onıñ sözlerine köre, köyde çoq adam, adamlar tibbiy yardım sorap muracaat eteler. Endi ise pandemiya vaqtında tibbiy yardım sorap kelgenlerniñ sayısı bir qaç kerege arttı. Naş FAP, kotorıy mı çasto poseşçaem, nu, po sostoyaniyu zdorövya, v takom plaçevnom sostoyanii, oçen straşnom sostoyanii, postoyanno prosili, trebovali, i vot, nakonets, v etom godu, nakonets-to naşa meçta osushchestvилась. Feldşer-ebanay noqtası quruluvı boyunca işler yekünleneyata. Endi divarlar tiklenildi, taban ve dam töşeldi, içki divarlar bar. Umumen mında on bir kabinet olacaq. Şimdi obyektte bezetüv işleri alıp barıla. В сроки укладываемся, к концу этого месяца идем на завершение, начинаем благоустройство территории. Modul feldşer-ebanay noqtası Maryino köyünde Sağlıq saqlav adlı milliy leyha boyunca qurula. По финансированию составляет на ФАП порядка пятнадцати миллионов рублей. Сюда входит, получается, строительство самого модульного здания, возведение его, благоустройство территории, ограждение и подключение к коммуникациям, к сетям. Bundan ğayrı, köyde Medeniyet adlı milliy leyha amelge keçirilüvi çerçivesinde 170 yerlik medeniyet evi kapital şekilde tamir etile. Yerli sakin Velüra Useinova tarif etkenine köre, onıñ alı pek müşkül edi. В плохом состоянии, это я не знаю, сколько ему лет уже, очень много, конечно. Мы рады, что здесь что-то в клубе будет какие-то развития для детей, какие-то кружки. Как-то в этом году все сплоченно сразу, вот стали площадку сразу сделали, тут же начали клуб делать, тут же за ним ФАП начали, уже все стоит. Medeniyet evinde sana quruldı, kreslolar satın alındı, em de çeşit tögerekler çalışması içün kabinetler azırlandı. Yaqın vaqıtta medeniyet eviniñ qapuları köylüler ögünde açılacaq. İşler aman-aman 100% becerildi. Tek binanıñ etrafındaki territoriyanı abadanlaştırmaq qaldı. Sultaniye Bakkal, Dmitriy Nizovoy, Millet içün, Canköy rayonı. Qırımda birinci sefer Rusiye coğrafik cemiyetiniñ yaşlar klublarından ekolog ve göñüllileri toplaşuv keçirdiler. İştirakçilerge oquv programması teklif etildi. Anda olar eko-volontörlıq boyunca vazifelerni becereler ve şahsiy leyhalarını işlep çıqaralar. Tafsilâtlarnı Lenuza Bürseitova tarif etecek. Zenaatdaşlarnen tecribe paylaşmaq ve qoruqlar işiniñ tehnologiyasını ögrenmek, Krasnodardan kelgen Tatyana Volkovanıñ maqsadı böyledir. На данном слете также присутствуют мои помощники из моего клуба, мы уже с ними общались, у нас появились идеи, мы уже планируем мероприятие, связанное с работой в заповеднике по созданию и оборудованию экотропы. Viktor Zanozin endi dört yıldan berli Rus coğrafik cemiyetiniñ faal azası ola, Qırımğa ilk sefer keldi. Yaşlar toplaşuvında iştirak etmek içün öz leyhasını taqdim etti, o, qoruqlarnıñ ekologik stabilligi saqlanıluvına doğurtıla. Мой проект был посвящен как раз таки сохранению существующих сетей ОПТ и развертыванию новых сетей ОПТ на основе математического аппарата, который позволял бы полностью оценить как ландшафтное разнообразие, так и биологическое разнообразие исследуемой области. Tedbirde memleketniñ 20 regionından faalciler toplandı. Olar ögünde üç vazife qoyuldı, marşrutnıñ trekini yaratmaq, fotobaza teşkil etmek ve ekologik talaqa keçirmek. Также мы будем готовить фотомаршрут, то есть это будут реальные рекомендации, где можно туристам сфотографироваться, каким образом, самые красивые места сфотографируем, все это тоже передадим заповеднику. Qırım qoruqları memuriyetleriniñ vekilleri eminler, göñüllilernen işbirlik ekologik degerliklerni rağbetli etmege yardım kösterir. Работа с молодежными организациями, в частности с молодежным клубом, является одним из ключевых направлений в работе нашей экологической, эколого-просветительской деятельности. Мы приветствуем все виды взаимодействия, очень рады этому взаимодействию и надеемся, что оно будет только развиваться. Bu 2020 senesi devamında üçünci yaşlar toplaşuvıdır. Bundan evelkileri Altay Cumhuriyetinde ve Vologodsk vilâyetinde keçirildi. Tedbirniñ soñunda faalciler öz leyhalarını qorçalaycaqlar. Lenuza Bürseitova ve Ramazan Alivapov, Millet içün, Yalta. Bugünge bu episi haberler, Millet telekanalından ayırılmañız, hayırlı aqşamlar.